Чӑваш Ен усламҫисем вара Челябинск облаҫӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсенче пулса курчӗҫ. Пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Челябинск облаҫӗ какай, чӑх какайӗ тата ҫӑмарта туса илессипе Раҫҫейре малта. Агропромышленноҫ тытӑмне кунта нумаях пулмасть аталантарма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен опычӗ ытти регионшӑн уйрӑмах кӑсӑк. Челябинск облаҫӗ промышленноҫ регионӗ. 5-6 ҫул каялла пысӑк предприятисем ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенке ял хуҫалӑхне хывма пуҫланӑ кунта. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ял хуҫалӑхне аталантаракансене ҫӑмӑллӑхсем пама шантарни илӗртнӗ. Ун чухне Европа ҫӗршывӗсенчен Турцирен апат-ҫимӗҫ кӳрсе килме чарассине никам та чухламан паллах. Апла пулин те ҫак производствӑсем шӑп вӑхӑтлӑ тата вырӑнлӑ пулса тухнӑ. Ариант агрофирмӑна икӗ ҫул каялла уҫнӑ. Инвесторсем тӳрех 14 миллиард тенкӗ хывнӑ. Чӑваш Ен делегацийӗ какай фабрикинче пулчӗ. Анчах ку агрофирмӑн пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ. Вӑл тулли циклпа ӗҫлет. Выльӑх апатне ҫитерессинчен пуҫласа кӑлпассисемпе какая сутасси таранах йӗркеленӗ. Ҫакӑ пахалӑха тытса пыма май парать. Эпир уҫӑ предприяти, никамран та нимӗн те пытармастпӑр теҫҫӗ. Хӑнасем умӗнчех лабораторире кӑлпассие ятарлӑ хатӗре кӗртсе вӑл мӗнрен тӑнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӑмарта туса илессипе Челябинск облаҫӗ Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑнта. Ку енӗпе те тулли цикллӑ пысӑк предприятисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри, Челябинскри чӑх-чӗп фабрики. Унӑн ертӳҫи Александр Чернецов пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑх-чӗп каяшне те ӗҫе яраҫҫӗ, ҫӗрсене органика удобренийӗ ҫеҫ сапаҫҫӗ. Ҫулсерен 100 000 тонна каяш илсе тухаҫҫӗ. Ҫӑмарта чӑх айӗнчен тавар туянакан патне ҫитиччен чи нумаййи 36 сехет иртет. Пысӑк сетьсемпе ӗҫленӗрен вӑл тӗрлӗ региона саланать. Чуриловӑри агрофирма теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Ҫулталӑк тӑршшӗпех ку опытпа пирӗн регионта усӑ курасшӑн. Кӑҫал Чӑваш Енре 2 гектар хӗлӗпе ӗҫлекен теплица тума пуҫласшӑн. Вӗсенчен тухӑҫлӑх енӗпе те вӗренмелли пур. Кунта пӗр тӗм хӑяртан 90 килограмм ҫимӗҫ илеҫҫӗ. Халӗ 120-е ҫитересшӗн. Мӗн палӑртса хӑварас килет кунта? Вот Челябинск облаҫӗнче эпир чӑнах та куртӑмӑр, наукӑпа производство паянхи кун тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пыраҫ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл паянхи кун наукӑсӑр нимле производство та ытти ҫӗршывсемпе вот импортозамещение пӗр-пӗр конкурентлӑ пулса ӗҫлесе пыраймасть. Ҫавӑнпа пирӗн ҫыннисем пур, науки пур. Вот ман шутпа пирӗн ҫак тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеччӗр тесен наукӑпа производство ӗнтӗ пирӗн вӑй хумалла. Делегаци наукӑпа производство ҫыхӑнӑвӗ пирки ытти тӗлпулусенче те калаҫнӑ. Калӑпӑр, агроинженери академийӗпе пӗрле ял хуҫалӑх тракторӗсене тата вӗсем валли хушма техника тӑвассине сӳтсе явнӑ. Ҫак тӗлпулусене пӗтӗмлетме иртерех-ха. Вӗсем ӗҫлӗ килӗшӳсемпе вӗҫленессе шанать делегаци. Ҫитес вӑхӑтра вара Челябинск облаҫӗн ертӳҫисем тата предпринимателӗсем Чӑваш Ене ҫитӗҫ.